Now let's proceed to the next item. That is, injo a kana phun sa ma bangin, Paite Cultural Troupe ho chu amaho na phat mun kilo dingin kahin kou pe. Hey, kapa, kapa. Pu Chon, Pa Chon, eina vel tha diu, Paite Cultural Troupe a kon in, khatna, Phit Lam, nina, Jangta Lam, thumna, Suhta Lam, Bamboo Dance intin, lina, Butu Lam. Hicheng chu ihin vel tha ding u ahi e. Tutua lam hi Paite Cultural Troupe ahi in, tutua hin bol u hi Phit Lam ahi e. Abana hi pu lam, pa lam, butu lam ti chu ihin vet ding u ahi. Tule tua ahin bol u hi, butu ahi e. Tule tua i vet u hi, butu a pat na.